Salut, en taol lagad e tistromp war marv Henri, an hini diwezhañ deus ar vreudeur Morvan, aet da anaon disadorn da drizek vloaz ha pevar-ugent. Lidet vo e obidoù dimerc'her e Sant-Servez-Kallag. Gant e dri breur e oa deuet da vezañ Henri unan deus arouezioù ar c'hannadiskan e Breizh. Botkol, lec'h ma oa ganet ar vreudeur Morvan, lec'h m'eo marvet ivez an hini diwezhañ Henri. E-pad ouzhpenn 60 vloaz n'oa kanet war leurennoù a bep seurt gant e vreudeur. Un arouez eus ar rann-ha-diskan. Gant madre hardi, ya. Une voix, e vouezh oa sklaer hag distingelin oa. Ya, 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 ya. Joli Coucou a oa ar ganaouenn vrudetañ. Henri a gase ar rann, e vreudeur a responte dezhañ en ur ziskanañ. Brudet e oa Henri evit e vemor. Ur pres leun gant tout pezh deus bet disket gant ho mamm ha klevet ha dastumet se zo tezorio tezorio dre e brezhoneg dre pinvidigezh e brezhoneg da gas da dreuzkas. O fest-noz kentañ a oa e 1958. 3 000 sonadeg o doa graet a-hed o buhez. Agnès n'oa bevet gant Yvon, unan eus ar vreudeur, ha beajet 'noa ganto e Breizh a-bezh. Ha n'int ket bet ba, ba Frañs, pa gwech ebet. Faote sell e oa ar gartennoù ar frontière. Mont 'raent ba pemp departamant. Bet int bet boul dont de Breizh, dont de Corse, de de France, Palestin. Vi propose d'étape gant avion ha digas da dir. Ah non, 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 non. Ba Bretagne chomen. Ma n'on c'hoant evel hañ, n'on ket met on am, ha digas o ehen gantañ. Fin ur mare eo. Met Henri hag e vreudeur a chomo ul lodenn vras eus istor ha sevenadur Breizh. Un ehan a ra ar vag-dre-lien Persévérance e Brest. Savet eo bet a-benn ober kefridioù skiantel gouestlet d'ar morioù bras. Pal ar vag, perc'hennet gant an ergerzhour Jean-Louis Etienne, boueta ar vag-driv Paul ar Pod en hanter-kantvejoù yud. Met evit poent eo ehanet ar saverez. Ur gudenn arc'hant a vefe etre aktourien ar raktres, an Ifremer hag ar chanter Piriou. Spi zo gant an akipaj 'vo kavet un diskoulm da-geñver kuzuliadeg an ONU war ar morioù bras e miz Even e Nisa. Evit poent ez eus tu gweladenniñ ar vag Persévérance e Brest betek ar 27 a viz Ebrel.